Kejś bez las idzie czerwōny kapturek i se tak potrząso tym koszyczkiym, wesoluśki je, wesoluśki, podśpiywuje se. Nagle zza krzoka wylŏz taki młody, przystojny leśniczy. „Kaj to idziesz, kapturku?” „No, ida do babci.” „A co tam niesiesz w koszyczku?” „Oj, oj, tam niesa snickersy i chipsy.” „No, a czy ty wiysz, kapturku, że tu grasuje taki wilk i ôn cie poradzi zeżrać i ta babcia tyż?” „Ja? No, ale jŏ cie moga tu ôchrōnić. Mōm szczelba.” „I no wiysz co, kapturku, jŏ bych chcioł, żeby za ta przysługa, czy jŏ by cie mōg pocałować?” „Niy ma problymu.” „Wiysz, kapturku, ale jak ci to pedzieć, jŏ by cie chcioł pocałować tam, kaj cie jeszcze żŏdyn niy pocałowoł.” „No chyba w koszyczek.”